Baiklah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya Aprila Dwi Putri dari Prodi S1 Keperawatan dengan NIM 1901011004. Baiklah, di sini saya akan melakukan tindakan yaitu mengajarkan batuk efektif. Batuk efektif adalah suatu metode batuk dengan benar di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dalam mengeluarkan sekret secara maksimal dengan tujuan untuk membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret dan mengeluarkan sekutu untuk pemeriksaan diagnostik laboratorium. Baiklah, di sini saya menggunakan alat yaitu ada handuk, stetoskop, gelas yang berisi air. Di sini ada kasa, ada tisu dan ada bengkok. Selamat pagi Bu. Pagi Su. Lalu cek keadaannya sekarang Bu. Sarapan ini belakang dengan sekretnya. Dapatnya ya Bu. Baiklah Bu, perkenalkan di sini saya perawat ini. Saya yang minat dari pagi ini jam 8 sampai siang hari ya Bu, jam 2. Baiklah Bu, tujuan saya di sini yaitu untuk mengajarkan Ibu cara efektif supaya penerapan napasan Ibu lebih lancar dan mengeluarkan dahak pada penapasan Ibu ya Bu. Apakah Ibu bersedia Bu? Bersedia tuh. Tepatnya di sini saja ya Bu, membutuhkan waktu sekitar 10 sampai 15 menit saja ya Bu. Sebelumnya saya permisi dulu untuk mencuci tangan ya Bu. Sebelum kita melakukan tindakan, terlebih dahulu kita menutup sampiran dan mencuci tangan. Baiklah, di sini saya menggunakan hand sanitizer. Cuci tangan dengan 6 langkah. Setelah mencuci tangan, selanjutnya kita akan melakukan tindakan kepada pasien. Baiklah Bu, kita akan melakukan tindakannya ya Bu. Ibu nyamannya posisinya mana Bu? Baring atau duduk Bu? Duduk. Saya bantu ya Bu untuk duduk ya Bu. Duduk yang pelan ya Bu. Periksa. Ibu bisa makan Bu, bisa Bu. Saya bantu ya. Nyaman ya Bu ini? Nyaman. Baiklah. Selanjutnya Ibu saya akan mengajarkan alat efektif ini ya Bu. Ibu bisa menarik nafas melalui hidung, kemudian mengeluarkannya melalui mulut ya Bu. Selanjutnya ya Bu, sebanyak 2 sampai 3 kali ya Bu. Kita mulai ya Bu. Ya Bu, kalau saya bilang tarik ya Bu. Sebelum melakukan tindakan, Ibu bisa menjelaskan hidung dulu Bu. Sekarang saya akan mengajarkan ya Bu cara menarik nafas yang benar ya Bu. Ibu sekarang tarik nafasnya melalui hidung dan keluarkan pelan-pelan melalui mulut Bu. Tarik lagi ya Bu, tarik nafas melalui hidung, kemudian pelan-pelan melalui mulut ya Bu. Tarik lagi Bu, tarik nafas, keluarkan ya Bu. Gimana Bu, sudah agak nyaman pernapasannya? Baiklah Bu, sekarang saya akan memberikan auskultasi ya Bu, untuk mendengarkan suara nafas ya Bu. Air dalam 3. Di sini kita menggunakan stetoskop. Permisi ya Bu. Baik Bu, kedengarannya pernapasan Ibu masih agak baiklah Bu, pernapasan Ibu kayaknya masih bunyi kayak apa lagi ya Bu, masih ada penyumbatan kayaknya ya Bu. Baiklah Bu, di sini kita akan mengajarkan metode efektifnya lagi ya Bu. Sebelumnya
Kamu sebelumnya saya akan memasangkan handuk dulu ya, Bu. Dikenakan tugasnya Isi ya, Bu. besok ibu ada silahkan ibu Setelah memasangkan handuk kepada pasien, selanjutnya yaitu membantu klien dalam batuk efektif. Di sini kita menggunakan beko untuk tempat sputum atau dahak pasien. Baik, Bu. Setelah Ibu tarik nafas, setelah itu Ibu batukkan ya, Bu. dan bereskan alat. Baiklah, Bu, sekarang kita bantu batuknya Ibu untuk mengeluarkan sputum. Ibu tarik nafas dan Ibu batukkan sekuat mungkin ya, Bu. Saya akan menampungnya menggunakan beko ini ya, Bu. Tarik nafas, batukkan, Bu. Ibu sekali lagi, Bu, tarik nafas. Baik, Bu, tarik nafas, batukkan, Bu. Nah, sekali lagi, Bu, tarik nafas, batukkan lagi, Bu. Sembuhan. Baiklah, setelah selesai, kita lap bagian mulut pasien. Setelah melakukan tindakan, jangan lupa mencuci tangan menggunakan, pertama itu di buta, kedua, Setelah tersebut, yang keempat, setelah itu jangan lupa baiklah, Bu. Sekarang kita Ibu mau minum sedikit airnya, Bu, untuk kumur-kumur ya, Bu. Saya bantu, Bu. Kumur-kumur, Bu. Kumur, Bu. Nah, itulah Sekali lagi, Bu. saya jika ada kata maupun tindakan yang salah, saya minta maaf dan saya tutup dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batuk. Baiklah, Bu, tindakan kita. Baiklah, Bu. Tindakan untuk mengajarkan batuk efektifnya sudah saya lakukan ya, Bu. Sekarang saya akan membersihkan alatnya terlebih dahulu ya, Bu. Oke ya, Bu. Apa kata bisa? Baiklah, Bu, gimana perasaan Ibu sekarang, Bu? Apakah sudah lebih nyaman, sudah lebih lega? Sudah agak lega, Sus. Sudah ya, Bu. Baiklah, Bu, tindakannya sudah dilakukan ya, Bu. Nanti apabila Ibu ada keperluan lagi, apabila Ibu ingin batuk lagi, Ibu bisa menyuruh keluarganya untuk memanggil saya di ruang perawatan ya, Bu. Baiklah, saya permisi dulu ya, Bu. Sus, makasih ya, Sus. Ya, lekas sembuh, Bu.